Siema, tu Shrek. Aha! Dzisiaj tutaj prosto przed waszymi oczami będzie miał miejsce mój pierwszy raz. Nie taki pierwszy raz z boczuchy. Będę piekł moje pierwsze w życiu ciasto. No i oczywiście wybór padł na tradycyjny śląski kołocz z serem. Mam tutaj specjalistkę piekarską córkę Patrycję za kamerą. Patrycja już takiego kołocza piekła. Oczywiście UOKiK, nie jest to materiał sponsorowany niestety. Potrzebna nam będzie margaryna, cukier waniliowy, drożdże świeże lub jak ktoś nie ma, mogą być też sproszkowane, mąka, mleko, jajca, oczywiście od zajebiście szczęśliwych kur i kilo sera twarogu, no i oczywiście piwo, pysk. Zaczynamy od rozpuszczenia pół kostki margaryny. Wrzucamy do rondla, rozpuszczamy, roztapiamy, a potem będziemy studzić. Wszystkie proporcje oczywiście są tak jak Pan Bóg przykazał, robione na oko. Także potrzeba nam tyle. O, tyle mleka. 50 gramów drożdży. Tu jest 100, czyli matematycznie, jakby nie liczyć, połowa. Wkruszamy do mleka 2 łyżki cukru i 2 łyżki mąki. I bardzo dokładnie wymieszać, żeby nie było grudek. To potrwa. Mamy wymieszane do porządku, odstawiamy w ciepłe miejsce. Tu jest najcieplejsze miejsce. I niech sobie stoi. Ani chyba nie było 10 minut, o mało co, aby nam wylazło ze szklanki. Trzeba się pilnować. Już wyłazi tak naprawdę. Pół kilo mąki do miski, oczywiście na oko. Patrzcie, co się tu dzieje. No, to przelewaj, bo zaraz to... 2 jajca. Pup. To nie jest ciasto dla diabetyków. Całe? Całe. Ile to jest pół szklanki cukru? Czaty? Pół szklanki to jest mniej jak pół szklanki z Ikei na pewno. Ale zależy jaką macie szklankę. Bo jak macie szklankę litrową, to raczej nie. Tyle gdzieś. Do tej mąki dodajemy to, co żeśmy ubili. Ale dobra. Dobra, zostaw. Salmonella nie śpi. Rozpuszczona margaryna. Dziwne, jak z horroru coś. Dobra, wlewaj. Dobra. Wlewaj. Bo to później ma jeszcze rosnąć. Czypta, no to jest pojęcie względne. O, Tyle. to była fachowa szczypta. Mleko. Teraz pozostało tylko wylać to do sracza i zamówić KFC. Moi drodzy, tymi ręcoma... A może w sumie nie? Najpierw zagnieść, później będziemy myśleć. Tak, tylko sierpę, nie? No i proszę Państwa, ku nawet może powiem lekkiemu zdziwieniu, wyszło nam piękne, nie lepiące się, pulchne, gładziutkie, ładne, eleganckie, erotyczne, ponętne ciasto, które zostawiamy, zagnieciemy sobie w taką kulkę, zostawiamy tutaj, przykrywamy i je jeszcze zostawiamy sobie do wyrośnięcia w ciepłe miejsce. Kiedy ciasto rośnie, kot parodiuje mnie ugniatającego je. Z tej margaryny, która nam została, odkrawamy sobie taki mały paseczek, dajemy do lodówki, resztę znowu rozpuszczamy i potem studzimy. 4 jajca, 1, 2, 3, 4, 1 cały taki cukier, 1/3 szklanki normalnego cukru, w porządku. Jedziemy.
teraz kiedy mamy już to trochę rozbełtane, Patrycja będzie mi tu dokładać po łyżce tego sera i akcja. Kiedy mamy już ubite jajca z serem, dodajemy rozpuszczoną, wystudzoną margarynę. Teraz robimy posypkę. Potrzebne są 2 żółtka z jajec. Zniszczyłem jajco. Patty powiedziała, że lepiej to zrobi ode mnie. Dobra. Fantastycznie. No wyłaś. Won. Pyp. Pięknie. Do tego znowu jedno opakowanie cukru. Cukier zwykły. 250 mąki. 250 gramów mąki, czyli połowa z tego co nam została. To co odkroiliśmy margaryny dodajemy. Połowę kostki masła, one nam się musi ale trochę ogrzać. To białko co nam zostało i zmarnowane jajo przeze mnie potragałem 2 plasterki szynki, błyskawiczny omlet à la Niklaus. Troszkę pieprzu, troszkę soli. Nie chcę mi się szukać mniejszej pokrywki. Dosłownie 3 minuty. O. Yummy. Masło Patty pocięła na takie małe kawałeczki, już zmiękło. Wrzucamy do tego. Ręcoma zagniatamy. Pougniatane to będzie nasza posypka. Teraz to co? Do lodówy? Do lodówy na 30 minut. Dobrze. Piekarnik ustawiamy już sobie na 200 stopni. Niech się grzeje. Bęc... O kurde. Dobrze. Wyrosło pięknie. No myślę, że z 2, może z 2,5 raza się powiększyło. Teraz tak. Tu mamy już przygotowaną blaszkę. To sobie odkładamy. Podsypuję sobie blat trochę mąką. Wyciągamy ciasto z miski. I jeszcze... O, proszę. O kurde. Dźwięk pulchniutkie. Jeszcze je trochę rozgnieciemy teraz. Dzielimy nasze ciasto na 2 części. Nudelkula lub wałek do ciasta. Mamy dla ułatwienia papier do pieczenia. Teraz, żeby nam wyszło wszystko ładnie, równiutko, przyłożę i obetnę według tego, a zresztą Możesz sobie nawet troszkę, wiesz, coś więcej, odrobinę. rozwiniemy zaraz w tym. I teraz Dziurki. to mamy nakuć widelcem. Albo wylać. Ale patrząc na to, ile nam zostało ciasta obciętego z tego pierwszego kawałka, chyba na trochę większą blachę niż ta. Chyba by można tak z 2 takie upiec. I teraz to, rozwakowujemy drugą część ciasta. No. No. Tak. O. I co mam... O kurde. Małe kawałki i po prostu na górę. Takie... No. Posypki nam wyszło, jak się to kulturalnie mówi, w 3 dupy. Powinno być wszystko w pożądalu. I cyk. 40 minut powinno być. Proszę Państwa. Trochę zbiegła nam się górna warstwa. Proszę. Pulchniutkie, ładniutkie. A tutaj eksperymentalna rzecz. Jednak nie naleśnik, tylko po prostu zrobiłem takie coś z tego co nam zostało i wyrosły takie, o proszę, takie mutanty wyrosły, ale wyglądają fajnie. Decoration. O.
elegancko. Pyszne. Patty nie lubi, także cała blacha do opędzlowania do mnie. Dziękuję za uwagę. Smacznego i do zobaczenia.